Mi ofyn eisiau gwestiwn i chi sbel yn ôl bellach. Dyma fo, mae dros 200,000 ymwelwyr yn mynychu'r sioe bob blwyddyn. Pa gyfran sydd ddim yn gweithio yn y diwydiant amaethyddol? Yr ateb ydy 59% ddim yn gweithio yn y byd amaethyddol. Ac o'n i'n sôn fod y sioe yma'n llwyddo i bontio o blad ar dre yn hynod o lwyddiannus. 59%. Ac un sydd yn gwirioni fod pobl yn dod yma, yn arbennig yr ymwelwyr o dramor, ydy Edward Perkinson Stewart yn y pafiliwn rhyngwladol. Os na nifer fawr o ymwelwyr o dramor wedi bod yma, Eleni? Os ma ni wedi cael y blwyddyn gorau is dwi wedi bod ymlaen yma, a 200 wedi dod mewn a wedi roi'r enwau mewn. A falle bod rhai eraill i gael ar y maes, ond falle bod nhw ddim wedi dod i'r derbynfa. Ond yn sicr mae 200 ar ni. O ba wledydd wedyn? Hollol wahanol ledydd y byd. A mwyafrif yn dod Iwerddon, Australia, Zeeland Newydd, a llwyth o bobl yn dod o'r Iseldiroedd i weld y cyffile. Maen nhw i gyd yn magu cyffili Cymraeg, ponis neu cobiau neu rhywbeth fel yna. Ond oes yna wledydd mwy anghyffredin, oes yna ambell i syndod falle surprise, Lenny, o ran y credu? Oes, mae'r sawl un o bell. Mae'r un cyntaf ni wedi cael wedi dod o Korea, a un o Taiwan, mae doi ni dri o Japan. A beth oedden ni denu nhw yma, Edward? Wel, sain gofod yn hollol, ond gofnus i'r cwestiwn hwnnw i dyn oedd yn dod o Australia, a wedodd e achos bod e'r gorau yn y byd. Ac oedd chi'n falch iawn o glywed hynny? Hollol iawn, hollol iawn. Achos mae cysylltiad chi efo'r sioe yma'n mynd yn ôl... O, mae'n mynd sawl blwyddyn yn ôl. Sawl blwyddyn, ydy. A beth ydy pwysigrwydd yr ymwelwyr yma, ffaith bod y bobl yn dod yma o drama? Wel, of course, mae nhw'n dod am rai wahanol achosion. Mae rai yn dod i weld y cyffili, wrth gwrs. Mae rai yn dod i weld y defyd. Mae rai yn dod... O ynysoedd y Malfinas yn dod o'r Falklands yma, Lenny? O'n i'n oed Falklands i weld y defyd. A o un dyn mae'n yn y Falklands, fe a dyn arall, o reolwr, rhwng y ddoi nhw, a tri dyn arall, mae nhw'n gweithio ar rhyw ystad mawr a 50,000 o defyd. Boes bach. Ie. Boes bach. A i gyd, ar y cwmni i gyd, mae yna 190,000 oedd o ddefed mas yn y Falklands. Ac wrth gwrs mae hon yn sioe Sir Benfro, mae hynny'n ei gwneud ti'n fwy special. Beth ydych chi'n mynd i... Mae'n wedi cael blwyddyn illiol. A mae peth o fe ddod to ond. Mae pawb wedi weithio dda. Llwydd illiol. A popeth wedi gwneud, falle rai meddyliau syml. Ond mae'n ei weithio. Edward, diolch i chi am y sgwrs. Dwi'n mor falch bod yna gymaint o bobl wedi heidio. Mae dan ni'n gofio gadael y maes. Dwch yn ôl ato ni hynny ar ôl y newyddion. Yeah.